Alhamdulillah Fatiha wassalatu wassalamu ala rasulil karim amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. So Allah Ta'ala na ucapan Allah Ta'ala wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Sabab sabiyan ko tuwa katir wallahu ta'ala baada palating wallahu ta'ala ang makalawan hindi na makalbi sa katyay katiru saya din yung diteru nagyang ko tuwa kala wallahu subhanahu wa ta'ala sa dinyan di panulong hindi na dinyan di kanabakan nagyang ko tuwa mga subhanallah wallahu subhanahu wa ta'ala. So alhamdulillah mga pagirami si ikuwaga mawala niya kalala amit panalamatan o si ikuwala sabab sa kalibatan sa mga umur tano na si itumpok si ito mga subhanallah tano wala nago di tano di manggal bakagyang kutuwa kiyad nartan wallahu ta'ala sa kaya dunia. So yan ang mga pagirami si ikuwaga mawala so wallahu ta'ala nas kaniyang so khalik manas kaniyang sumiyangadun inadun wallahu ta'ala supito lapis alupa nago supito lapis alangit na sulangan o inadun wallahu ta'ala sang kaya dunia na nawang si wallahu ta'ala ipumbagaysan sa limo o di na pumbagay nawang si wallahu ta'ala itumitikaysan sabab sa atin na anta patiyag na kiran wallahu subhanahu wa ta'ala na datar tanuman buwa mga manusya aya anta patiyag na tanu wallahu ta'ala sang kaya dunia ya pakalayagar tanu wallahu ta'ala sang kaya dunia na admambu anta patya pakasilang tanu wallahu ta'ala sang kaya dunia adun na maksada ti adar tanu wallahu ta'ala sang kaya dunia dagna anta patya adar tanu wallahu ta'ala inunta sang kaya dunia nagyang kutuatan kalbakatanu si mga subhan tanu wallahu subhanahu wa ta'ala sabab sa amay kasusiran ito ang mga tao at dirang galubukan nagyang kutuwa antap o di na maksad at yad na kiran wallahu subhanahu wa ta'ala na sigurado na magatos ka porsyento nagkabinasaan susiran ito ang mga tao dirang galubukan nagyang kutuwa antap at kini kiyad na kiran wallahu ta'ala sa kaya dunia. So yan na ni sabab mga padarian ni sinikwaga mga Allah lalayo nagyang kutuwa di tanu di kapakapanalamat sabab sa wallahu ta'ala na tantorok tanu pang amalay limo o di na tantorok tanu amalay gagaw sabab sa wallahu ta'ala na lalayong tanu niyan pakaiktiyaran o di na sabihan ka na Quran na lalayon yan o kitiwag ang susiran ito ang mga tao at dito nagyang kutuwa para tiairan si wallah kau ba kalu-kalu kakatawan wallahu ta'ala as sumanusya na malabud kudi na malabud sa kanyan manipat kudi na malabud ang yang puto adi niya gikapakang ganabak sa gikabaya Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa kasursulang sila ng saitan sa gyanan ilalayo na direktano ikaterbidi hindi na lalayo na direktano ikatiwag-tawag ng Allah ta'ala sa isa Quran kung ba kalu-kalu nasusiran ito ang mga tao manubay kudi na kanaba mabaglagyang kutuwa kaya diran di kang galubaka si ko mga subwa kirano Allah na kalu-kalu na bisiran di mapatubat si Allah sabab sa manusya sabab sa Allah ta'ala na kababayan sa manusya yung kutuwa manusya alayon yan papalabin sa Allah ta'ala lalayon di mamangni sa taubat hindi na rila sa manusya si ito Allah subhanahu wa ta'ala. So yan ni sabab mga pagarian si ikuwag amay kasagtan ang mga manusya ng galabakong tanuwag yung kutuwag antap udi na maksad ang kiyagang tanuwag ang ta'ala sang kaya dunia na sabong-sab na suwag ta'ala na madakang tanong ipramis sabab sa yung kutuwag at wallahu ta'ala walau kana annahum ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim min barakatin minas sama'i wal ardh. Upama bukatik wallahu ta'ala magamal uli na mamag-Islam uli nang galabag sa mga tipya amanu para tianiran sa wallahu ta'ala wattaqaw na huikan kiran sa wallahu subhanahu wa ta'ala
la fatahna alaihim min barakatin minas samai wal ard. Nagana mikiran man natin wallahu ta'ala so kabarakat ang makapupun si kulangit na gusto kabarakat ang makapupun si kulupa. Sagyanan na amay kasusiran ito ang mga tao ang ganabukuliran yang puto simberan si Allah ang tapat yad na kiran Allah na paramisanan Allah ta'ala agyanan abyatiyatan o udina dimanantan wa katiru Allah ta'ala sabab sa ayabu adi bisan kagdukwaw siranuto ang mga tao na madakal at kasangkutan kaso Allah ta'ala na basta may linya si manusia at tumangkadan niya nagyang putuwa kaya adlaw Allah ta'ala na sabun sa benar ay mayroon Allah ta'ala so kamapian niya sa kaya dunia na ayamala na sa kapakatalinguman yan sa anuan amori sabab sa igira ayam yang marami sa Allah ta'ala na sigurado na imbekiran ng Allah ta'ala tabang ng Allah ta'ala sabab sa kater wallahu ta'ala abu bidatig wallahu ta'ala sa tabangan si mga tao bagi wallahu ta'ala Masya Allah. Ya, gurau. Terus yan, apa yang may? Apa yang may bagian kay pakatid? Kagyamata na sumanusya nalalay kalipat sumanusya sagyan na natiguallahu ta'ala isuktabang ako natiguala nasan si mga tao ayran din ganda mo nagyang putuwa ikaswat kiran wallahu subhanahu wa ta'ala so alhamdulillah lalayo nagyang putuwa ditaro di kapakatubat si ikwapa sabab sa sumanusya na tantos kalian na malumak pudi na tantos kalian malubay si kundi kang galbukasi kung mga subhanon wallahu subhanahu wa ta'ala sabab sa wallahu ta'ala na katiruya na dagman natin wallahu ta'ala iliyab na kang si kung mga jin ako si kung mga manusia inunta sa simba si kung wallahu subhanahu wa ta'ala suwaswat si kung wallahu subhanahu wa ta'ala sabnara may kasusiran ito ang mga tao ayun ang galbukang nagyang kutuwa ikaswat kiran wallahu subhanahu wa ta'ala na sabon-sab na rapakadang siran wallahu ta'ala sang kaya niya na ayamada na diyang putuwa ka transfer tanong sang diyang kanan aluan tanong amawri nalayong tanong mga pagarya tatagma na diyang kaya kibabatuk tanong sang kaya niya sabab sa diyang kaya katatagod tanong sang kaya niya na matagay sagad akapipiya ginawa daman ay pakaposin wallahu ta'ala si ko sabala si ko papakarmit ang diyang kaya niya sabab sa kadakdag kusiran ito ang mga tao ayran pinggala pag nagyang kutuwa kabayaw ginawairan na ay dumambo ibigay kiran wallahu ta'ala nagyang kutuwa siksa si kukapakaumeran si saluan amori na dugyang kaya katatagwiran sang kaya dunia na malusiran kistingan wallahu ta'ala sabab sa wallahu ta'ala dapat sa katiru Allah lakad halak na wallahu ta'ala na kung sa katiruyan, ilagam niya, sabon-sab na rating wallahu subhanahu wa ta'ala, ilagam niya rating wallahu ta'ala, so kapapatay, awis mo kawiyaw-wiyaw, si kusang kung mga manusya, kapag nilay namin rating wallahu ta'ala, yan tawro ni siran ang mga tao, at kung ganda ba kumiran, o di na pag-usar nila, so ang kiyad na kiran wallahu ta'ala sang kaya dunia, na amay kas tanong ng ganda bukang tanong ang yung kutwa ikaswat tanong wallahu ta'ala na si tanong mamupakaputida hindi na amay si kukat transfer tanong si sayawmul kiyama na sabon-sab na hindi gaya tanong wallahu ta'ala sa pasurgaan sagyanan mga pagarian ni si kuwagamaw wallahu subhanahu wa ta'ala alala yung nagyang kutwa di tanong di kapamang ni sarila si kuwala sabab sa ayat ng kalono nagyang ginawata ay diyan manggal bakal yung kutwa di ikakaswat wallahu ta'ala
na yan kaya katitimutan sa inabod na yan ni etan pamangnin si Allah. Amika yan ni katimutan udi na kapakasultan si ikusulga Allah sabab sa dan na sala kawantap ditano di pamangnin si Allah. Yan ang isabab mga pagarian ni si Allah lagi tayong nagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala sapagkat ang Allah subhanahu wa ta'ala ay siya ay pinakamakabagin o kaya pinakamaawain sa lahat sapagkat katotohanan sabi ng Allah ang mga taong laging nagpapasalamat sa akin ay sa akin ay bibigyan ko ng gantimpala na hindi kayang isipin o kaya hindi niya lubos na maisip ang ibibigay sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala. So alhamdulillah, panalamatan tanong sa Allah ta'ala sabab sa pamangin tanuban ni si Wala agyang kaya tandaya di tanu di kapalitaw sang kaya niya na si tanu din silin maningap po sa mga umur tanu uli na mga ginawa tanu si ipuntos wa tanu Allah ta'ala sa bakar kanud pakandud salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.